อีกประมาณ2 เดือนผู้นำระดับโลกก็จะไปพบกันอีกครั้งในการประชุมระดับโลกด้านสภาพภูมิอากาศหรือว่า COP27 ที่อียิปต์นะครับขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆและดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปัจจัยซ้ำเติมให้การเดินหน้าแก้ปัญหาโลกร้อนยังเป็นอุปสรรคอยู่คุณชลันทรโยธาสมุทรได้พูดคุยกับทูตพิเศษด้านการประชุม COP26 ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและเอเชียใต้ครับโลกกำลังมุ่งหน้าไปสู่หายนะอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลขาธิการสหประชาชาติกล่าวถึงผลกระทบที่ทั่วโลกต้องเผชิญจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วไม่เพียงประชาคมโลกไม่สามารถทำตามคำมั่นสัญญาจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกแต่การปะทุของสงครามรัสเซียยูเครนหลังการประชุมโลกร้อนหรือ COP26 แทบจะปิดประตูความร่วมมือระหว่างประเทศขนาดใหญ่และหลายประเทศเริ่มหันกลับไปใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลและถ่านหินมากขึ้นเคนโอฟลาเฮอร์ตี้ทูตพิเศษด้านการประชุม COP26 ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและเอเชียใต้สะท้อนผลกระทบจากสงคราม Especially on the war, the other side, is there any studies on carbon footprints? Well, certainly there is a lot of international concern at the Russian occupation of the Ukrainian nuclear plant. But in terms of carbon emissions generated from the war, I'm not aware of any studies. But clearly the war has had a massive impact on energy markets. So we're seeing oil and gas at very high levels, and that is causing big pressure on populations, including here in Thailand in terms of the cost of petrol and other things. But as I say, I think that will just be a further incentive to move more towards zero-emission vehicles, to move more towards solar energy. So I think the long-term consequences are likely to be accelerating that transition. On the other hand, there were discussions about considering a nuclear power plant and also consider get back to use coal because they probably in terms of security of their powers and so on and so forth. How would you see this effect to go those? The severity and suddenness of Russia's invasion of Ukraine, of course, took many partners internationally by surprise. We did not expect such abhorrent behaviour, but it has meant, of course, that in the short term, governments have needed to ensure continuity of energy supply. But the very limited number of reactivations of coal plants is still far exceeded by the closure of coal. So the overall trajectory of coal use, even in Europe, is down, even this year. And we would expect that to continue in the years ahead. On nuclear, each country will need to make its own decisions. In the UK, we do believe that nuclear power makes sense for us as a country. We are investing in new nuclear power. It has been part of our energy mix for several decades. Can you tell us a bit more about your trips to ASEAN and what are outcome or what have been discussed during in ASEAN and especially in Thailand? Sure. Well, climate change, as you say, is the biggest challenge, I think, facing the world today. And as of now, we're not on track for 1.5 degrees Celsius warming. And if we don't meet that target, then the consequences for economies across ASEAN and indeed the world will be catastrophic. I think the positive thing that I'm hearing throughout my visits in the region is that the economic rationale for adapting to climate change and lowering emissions is now understood. We know that solar energy, wind energy are cheaper than fossil fuels. They also provide greater energy security for countries. And in Vietnam, where I visited recently, it's really impressive to see the sheer scale of offshore wind now being built. And they're talking about a new basis for their economy built on clean, cheap energy. Likewise, in Cambodia, they were describing how they can now generate solar energy at 3 cents per kilowatt hour. And all of this has the ability to mobilize the local economy and ensure higher growth for the future. So here in Thailand, I've been discussing with the government here their plans for the energy transition. The UK is very keen to support that transition. I was encouraging Thailand to move away from coal and not to build new coal plants because we know they are by far the most polluting source of energy, but they're also the most expensive. And we know that investing in solar, in wind, generates up to 3 times more jobs
than investment in the fossil fuel sector. So we're very keen to work with the Thai government on these issues. ท่ามกลางสถานการณ์ที่ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าโลกกำลังหลงทางต่อการเดินหน้าแก้ปัญหาโลกร้อนเคน โอฟลาเฮอร์ตี้ทูตพิเศษด้านการประชุมขอบ 26 ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและเอเชียใต้ย้ำยังพอมีความหวังหากประชาคมโลกร่วมมือกันชลันทร โยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน